Tere tulemast Kuristiku valimistele. Esimesed Kuristiku valimised toimusid 2016. aastal. Valimised on 12. klasside projekt, mis valmib ühiskonnaõpetuse tundide raames. Selle eesmärgiks on tekitada huvi poliitika vastu, arutleda ühiskonnas aktuaalsetel teemadel ning panustada meeskonnatöösse. Kuristiku valimised on saanud ka Tallinna Haridusameti Me õpime kõikjal konkursil esimese koha. Valimiste käigus moodustatakse erakonnad, valmivad põhikiri, programm, plakat ja valimiste video. Õpilased sõnastavad oma seisukohta erinevatel teemadel. Lubatud on ka huumor ja iroonia. Selle aasta teemadeks olid gümnaasiumiharidus, COVID-19 ning erakonna poolt vabalt valitud teema, mis oli õpilaste jaoks oluline. Järgnevalt näete 3 erakonna esindajaid, valminud reklaamiklippe ja vastuseid ajakirjanikele. Teil on võimalus teha oma valik juba peale valimiste videot. Esimesena kohtume Kollase parteiga, keda esindavad 12. B-klassi õpilased, erakonna esimees Robin ja Risto. Oma erakonda iseloomustavad nad üles ja minema Kollasega. Tere, mina olen Kollase partei esimees Robin Liiv. Kollane partei on erakond, mis põhineb loodussäästlikkusel, helgemal tulevikul ja õnnelikul rõõmul. Kas olete üdinud sellest, et te midagi ei oska? Meie toome gümnaasiumitesse tunni, mis õpetab noortele iseseisva elu aluseid. Tunnis õpet teha näiteks ID-kaardi kasutamise, arvetega arveldamise ja nii edasi. Meie muudame gümnaasiumiastmes hindamissüsteemi. Hindamissüsteem peaks olema kujutav, et igal õpilasele saaks läheneda individuaalselt. Meie anname gümnasistidele võimaluse osa võtta tunniponi koostamisest. Õpilastel oleks õigus valida, milliseid õppeaineid soovivad lisaks kohustuslikke ainetele õppida. Õpilastel oleks 9 kohustuslikku ainet ja juurde saaksid valida 5 õppeainet. Rajame üheskoos koolidele kasvuhooneid, kus kasvatatakse ökoloogiliselt puhast toorainet. Kasvuhoones saadud toorainet kasutatakse koolitoidu valmistamisel, et toit oleks võimalikult tervislik. Lisaks viiakse kasvuhoones läbi bioloogiatunde, kus õpilased saavad ka ise käed mullaseks teha. Tahaks räigelt reisile minna, aga keegi ei tee mingit head pakkumist. Meil on teile lahendus. Me viime teid jälle reisile. Eraldame koroonakriisis kannatanud asutustele kriisitoetusi kohalike investeeringute arvelt. Elise erakonnas võtame ette meelaldusasutused ja turismiettevõtted, mis on rängalt asida saanud. Näete neid päiksepaneele seal üleval. Varsti neid terve pargi täis. Meie viime koolide kaubanduskeskused üle roheenergiale, paigaldame neisse päikesepaneelid, mis toodaksid elektrit. Sedasi muudame samm-sammult maailma paremaks, puhtamaks ja loodussõbralikumaks paigaks. Vabandage, kandke maski ka. Et saada koos koroonakriisist üle, tugevdame piiranguid. Maskide kandmine avalikes ruumides peab olema rangelt kohustuslik ja koolid peaksid kinni olema, kui nakatumisnäitaja on Eestis üle 250 ööpäevas. Vaktsineerimine ei pea olema kohustuslik. Leidub inimesi, kes pole veel vaktsiini tõusus veendunud ja on skeptilised selle osas. Meie ulatame neile abikäe, ei sunni neid ennast vaktsineerima. Siiski kõik, kes soovivad, võivad lasta seda teha. Anname noortele tegevust. Meie anname meile võimaluse panustada keskkonda ja olla abiks ümbruskonna jätkusuutliku arengu tagamisel. Õpilased aitavad talgute käigus näiteks koristada tänavaid, istutada puid, istutada lehti ja nii edasi. Talgud toimuksid 2 korda aastas ja õpilastele koolitundi tasemel. Tagame üheskoos puhtama linnaruumi. Muudame üheskoos tulevikku helgemaks ja kollasemaks. Üles minema Kollasega! Tere! Meie oleme erakonna Kollase partei esindajad. Mina olen Kollase partei esimees Robin Liiv ja see on minu kolleeg Risto Susi. Kollane partei seisab jõuka, salliva, õiglase ja kollase Eesti eest. Võib tekkida küsimus, mida see kollane tähendab. Kollane sümboliseerib helgemat ja paremat tulevikku, mille suunas meie erakond peab Eesti riigi suuda. Seetõttu väärtustab meie erakond innovatiivsust, hoolivust, sallivust, mitmekesisust, õiglust, võrdsust ja ausust, mis on ühtlasi ka jätkusuutliku riigi alustalad. Meie erakond seisab hariduse reformimise eest. Näiteks soovime gümnaasiumi astmes luua tunni, mille raames õpetatakse igapäeva eluks vajalikke oskuseid.
selle tunni alla kuuluvad maksude maksmine, tuludeklaratsiooni esitamine ja õpetamine ja nii edasi. Kool on teoks nooruki sirgumisel täiskasvanuks ja peab seega andma omalt poolt panuse iseseisva elu alustamiseks, õpetades elulisi oskuseid. Muudatus on vajalik, kuna ühiskonnal on vajalik teadlikke noori, kes oleks piisavalt pädevad igapäevaelus puudutavates küsimustes ja et noortes sirguksid täisväärtuslikud kodanikud. Kasvuteguriks on teadlikud ja pädevad kodanikud tuleviku Eesti jaoks. Teiseks muudatuseks on gümnaasiumi astmes anda õpilastele vabadus osa võtta oma tunniplaani kokkupanemisest, et õpilastel oleks õigus valida, milliseid aineid nad õppida soovivad. Praeguse õppesüsteemi puhul pole õpilastel õigust kaasa rääkida oma õppe koordineerimisel, mistõttu eeldatakse kõigilt, et nad on head kõikides ainetes. Muudatus on vajalik, kuna sedasi tõuseb õppe edukus ja noored on innukamad kaasa rääkima neile südamelähedastest teemadel. Gümnaasiumi astmes peavad õpilastel siiski valima kohustuslikult õppesuuna, mille alla kuuluks ka nii-öelda kohustuslik õppeainete pakett, mis sisaldab näiteks reaalaineid, eesti keelt, inglise keelt, vene keelt, bioloogiat, iseseisva elu alused, kehaline. Paketti kuulub 9 kohustuslikku ainet ja õpilane peab endale juurde valima 5 õppeainet. Saksa keel, hispaania keel, muusika, ajalugu, kunstiajalugu, geograafia, meedia, riigikaitse, autotehnika, inglise ärikeel, inseneeria ja filosoofia. Vabatahtlik õppeaine avatakse, kui tahtjaid on vähemalt 8. Kolmandaks muudatuseks on gümnaasiumi astmes hindamissüsteemi muutmine. Nimelt võiks hindamissüsteem olla kujundav, et õpilastel saaks läheneda individuaalselt. Kujundav hindamissüsteem võimaldab õpilastel saada ülevaate oma oskustest ja teadmistest ning nad saaksid paremini enda võimet analüüsida. Muudatus on vajalik, et õpilastel ei tekiks õppimisel niivõrd palju stressi ja et igaüks saaks korralikult ülevaate oma oskustest ja teadmistest. Kollase partei südameasjaks on keskkond. Soovime, et koolid läheksid üle roheenergiale. Igasse kooli paigaldatakse päiksepaneelid, mis toodavad koolile elektrit. Alternatiiviks on talveperioodil biomassienergia. Muudatus on vajalik, kuna see on loodussõbralik, keskkonnasäästik ning sedasi võimalik kokku hoida elektrikuludelt. Teiseks viime sisse muudatuse, mille kohaselt korraldatakse koolitunde asemel sügisel ja kevadel talguid, mis aitavad kaasa ümbruskonna jätkusuutlikule arengule. Õpilased saavad võimaluse panustada keskkonda. Talgute raames koristatakse tänavaid, istutatakse puid ja viiakse läbi üleüldine ümbruskonna korrashoid. Muudatus on vajalik, kuna linnades on palju õhusaastet ja sageli on tänavad äristatud prügiga, mis rikub puhtust ja ökonoomset linnaruumi. Kolmandaks rajame koolide juurde katustele kasvuhooned, kus kasvatatakse ökoloogiliselt puhast toorainet. Talvel on kasvuhoone soojusallikaks päiksepaneelidest saadav elekter. Kasvuhoones saadud toorainet kasutatakse koolisöögi valmistamisel, et toit oleks mahe ning tervislik. Samuti on võimalus viia kasvuhoones läbi bioloogiatunde, kus õpilased saavad õppida taimekasvatust. Läbi praktika õpivad õpilased väärtustama loodussõbralikkust. Muudatus on vajalik, kuna ajaga on vaja kaasas käia ja ühiskond liigub aina enam rohelisema keskkonna poole. Valige meid, sest meie panustame noortesse ja Eesti jätkusuutlikusse arengusse. Üles minema kollasega. Aitäh kollasele erakonnale. Nüüd saab sõna erakond Emamaa 12. B-klassist. Esindajateks erakonna esinaine Maia Felisa ja Sten. Oma erakonda iseloomustavad nad häid uuendusi toetav, aga samas ka traditsioonilisi väärtusi hoidev erakond. Emamaa erakond ehitab paremat tulevikku kõigile. Soovime tagada igale Eesti kodanikule sotsiaalset ja majanduslikku turvalisust ning heaolu. Suurendame ühiskondlikku võrdsust. Naised ja mehed peavad saama võrdset palka. Tõstame inimeste igapäevast sissetulekut ja tagame ka pensionäridele pensionitõusu. Emamaa erakonna jaoks on oluline hoida traditsioone, aga ka liikuda uute ja paremate ideede poole. Meie erakonna huvides on lubada abielu registreerimist mis tahes soost isikute vahel. Toetame noori
ja muudame gümnaasiumiastme hindamissüsteemi nii õpilastele kui ka õpetajatele sobivamaks. Uuendame õppekava ja anname gümnasistidele võimaluse valida distantsõppe ja kontaktõppe vahel. Lahendame koroonakriisi kiirelt ja võimalikult valutult nii tavainimeste kui ka ettevõtete ja majanduse jaoks. Emamaa erakond toetab eelkõige meditsiinisektorit, turismisektorit ja meelelahutussektorit. Vali parem elu kõigile! Vali Emamaa erakond! Tere! Meie oleme Emamaa erakonna esindajad Maia-Feli Sabo ja Sten Bensev. Nagu me kõik teame, on Eesti, nagu ka ülejäänud maailm, hetkel raskes seisundis. Meie erakond ongi siin selleks, et lahendada tekkinud probleemid ning ehitada parem ja helgem tulevik kõigile. Emamaa erakond on veendunud, et Eesti riik peab olema arenev riik, seega viime läbi muudatused nii hariduses kui ka abieluseadustes. Et Eesti saaks liikuda edasi ühiskondliku, sallivuse ja võrdsuse poole. Meie erakond väärtustab diskrimineerimise vältimist kõikides selle vormides, võrdset kohtlemist, võrdsete võimaluste loomist, solidaarsust, hoolivust, sallivust, usaldusväärsust ja vabameelsust. Emamaa erakonna eesmärgiks on demokraatliku poliitika teostamine selle nimel, et Eestis oleks tagatud sotsiaalne ja majanduslik turvalisus, heaolu ning kestlik areng. Kuigi saavutame oma praeguse haridussüsteemiga maailma tasemel kõrgeid kohti, peaksime me mõtlema, kas see koht tabelis on meie jaoks sama oluline, nagu meie õpilaste vaimne tervis ja heaolu. Meie arvates on praegune gümnaasiumiastme hindamissüsteem liiga nõudlik ja hindeid pannakse tihti klassi parima tulemuse järgi. Ega arvestata sellega, et iga õpilane on eraldi isik ja õpib oma võimete tasemel. Meie erakond tahab muuta gümnaasiumiastme hindamissüsteemi kujundlikkusele hindamisele. Gümnaasium on vabatahtlik ning kujundlik hindamine annab gümnasistidele võimaluse pühenduda rohkem ainetele, mis neile meeldivad, et õpilane ei peaks muretsema ainetes läbikukkumise pärast, milles nad nii pädevad ei ole. Kavatseme muuta ka õppekava gümnaasiumiastme õpilastele sobivamaks. Õpilastel saab olema rohkem iseseisvust õppeainete valimisel. Soovime koostada uue kohustusliku kirjanduse programmi, mis sisaldab ka kaasaegsemat kirjandust. Peame küll lugu klassikast, aga näeme, et gümnasistid võiksid läbi lugeda ka mõne tänapäevasema teose. Igas koolis hakkab olema ka võimalus valida omal vabal valikul 4. lõpueksam ja nagu ka riigieksamil on selle läbimiseks vaja vähemalt 1 punkti. Ülikooli astudes annaks 4. eksam lisapunkte, kui see läheb valitud ainega kokku. Soovime luua gümnasistidele võimaluse valida kaugõppe ja kontakttundides käimise vahel. Mõnele õpilasele sobib kodus iseseisvalt õppimine rohkem, aga tal ei ole võimalust minna õppima erakooli, kus on toimiv e-õppe juba olemas. Hetkel on üks suurimaid probleeme COVID-19. Ka Eestit on see puudutanud ning sellega kaasnenud probleemid on levinud erinevatesse sektoritesse. Emamaa erakond teeb kõik selleks, et koroonakriisi edukalt läbida. Me toetame eelkõige meditsiini, turismi ja meelelahutussektoreid eeldusel, et neil on praeguses kriisiolukorras seda kõige rohkem vaja. Ning kõik Eesti kodanikud saavad koroonakriisi ajal kodanikupalka 500 € kuus. Meie erakonna huvides on lubada abielu registreerimist mis tahes soost isikute vahel. Arvame, et igal inimesel, hoolimata tema seksuaalorientatsioonist, on õigus olla õnnelik ja omada samu õigusi, kuhu alla kuulub ka abiellumine. Abielu suurendab samasooliste paaride rahalist, füüsilist, psühholoogilist heaolu. Samasooliste paaride lapsed saavad kasu sellest, et nende vanemad on seaduslikult tunnustatud ühiskonnas. Meie usume emamaa edusse, me usume sellesse, mida me teeme. Oleme veendunud, et ühiselt pingutades ning üksteist toetades oleme suutelised kõigeks. Vali parem elu kõigile, vali Emamaa erakond. Aitäh Emamaa erakonnale. Nüüd meie viimane erakond, Võbin, 12. A-klassist. Esindajateks esimees Edvin ja Annabel. No tšau! Tšau! Kuidas täna läinud on? Täna on päris hästi läinud isegi. Mis täna plaanis on?
Kui me lõpetame mängu ära, ma käin korra puhvetis ja õhtupoole käib korra pargis jalutamas. Millega sa viimasel ajal tegelenud oled tööalaselt? Tegelenud olen enda erakonna Webiniga, võrdsete õiguste inimerakond, kui sa oled kuulnud loomulikult. Põhiliselt tegeleme problemaatiliste aladega ja hästi tähtis on meil kõigil inimestel oleksid võrdsed õigused ja võimalused loomulikult. Ja mis need eesmärgid on? Ma arvan, et eesmärkideks on parandada Eesti haridus- ja meditsiinisüsteemi ja hästi tähtis on meil niisugune koroonavaba Eesti ja tähtsal kohal on loomulikult ka keskkond ja ökosüsteem. Ja üks asi, mis kõigile kindlasti meeldib, on, et meil on kavatsus võita Eurovisioonil Eesti eest siis vähemalt iga teine aasta. Hästi meeldib see. See ikka kõlab väga hästi, aga laula oma lemmiklugu Eurovisiooni. No ma ei tea, lemmiklugu on, tead seda vanad klassikut Leto, Svet, Leto ja siis Ott Leplandi Kuu. Ma ei taha rohkem laulma, ma ei oska laulda. Okei, aru saan, ise ka ei oska. Aga okei, aga rääkides haridusest, kuidas tõstate Eesti rahva haridustast? Ma arvan, et me lisame rohkem valikainete hulka, sest praegu õpilased tihti complainivad nii-öelda, et neil ei ole piisavalt valikuid ja palju ütlevad, tahaks hamstri ajalugu õppida või ma ei tea. Või mingi pesumasina. Ja pesumasinida, kuidas maksta maksta, et sellised lihtsalt pisiasjad ja poiss, mis teed? Kodutööd teen. Ei tee kodutööd. Tead miks? Sest meie erakonnas täielikult elimineerime kodutööd. Enam ei ole lihtsalt. Super, see on väga hea. Okei, lastega on aru saada, kuidas õpetajatega lood on. Õpetajad ka ei unusta neid ära ja plaanis on siis tõsta õpetajate palka vähemalt 50% võrra. Eks see varieerub, kuskil koolis on 60% võrra tõuseb, kuskil 70%, kuskil jäätakse 50%. Loomulikult oleneb. Aga kuule, mis laud see on? Mingi mäng või? Tead, mis mäng see on? Noh. Koroonamäng. Koroona. Kuidas teie erakond proovib koroonaga probleeme lahendada? Loomulikult tõstatame probleemi, et inimesed võiksid desinfitseerida käsi rohkem, käsi pesta. Loomulikult muudame kohustuslikuks maski kandmise siseruumides ja ühistranspordis. Hästi tähtis on säilitada ebastabiilseid kohti, näiteks väikeettevõtteid, iseseisvad ettevõtteid, restoranid, turismisektor, kõik see. Ja ka vaktsineerimine. Esialgselt siis meditsiinitöötajad, haridustöötajad, kõigile sellised inimesed, kes puutuvad rohkem teistega kokku, on esirindel praegu meil. Aga mida teed selleks, et loodust säilitada? Äkki mingi pakenditega midagi sorteerid? Ja pakenditega probleemid, toon väga hea näite praegu teile. Porgand 2-kordse kile sees, et see ei ole normaalne. Aga linnaruumis mis on väga lihtne ära teha, on koolid näiteks ümberringi võivad koristada, ma ei tea, näiteks parke või õuehoove ümberringi. Hästi lihtne, kuidas puhastada loodust nii-öelda ja tagasi anda. No ikkagi elame liin samas maakeral. Okei, aga mida sa soovid vaatajatele? Hääletage meie poolt ja sai kahetsa seda. Tere, mina olen Annabel Loosin. Ja mina olen Edvin. Meie oleme võrdsete õiguste inimerakond ehk Võbin. Meie erakonnas on tähtsal kohal pakkuda kõigile ühiskonnaliikmetele võrdseid võimalusi ja elimineerida väärkohtlemist teiste vastu. Tahame, et eestlased oleksid haritud ja terve rahvas ning oleksid sallivad ja hoolivad üksteise vastu. Meie eesmärgiks on tõsta Eesti rahva haridustaset, parandades Eesti vananenud haridussüsteemi. Soovime muuta tervishoiusüsteemi kättesaadavamaks ja soodsamaks kõigile elanikele. Panustame suuresti keskkonnahoidu ja looduse puhtusesse ning muudame linna infrastruktuuri, et kõik liiklejad saaksid linnaruumis tunda end ohutult. Soovime Eesti majanduskasvu jätkata tõusutrendis ja sellega viia Eesti Euroopa Liidu rikkaimate riikide hulka. Tähtsal kohal on meil loomulikult hariduse muutmine, sest tahame, et õpilased oleksid rohkem huvitatud ja motiveeritud koolitööst. Hariduses soovime valikainete hulka suurendada ja pakkuda õpilastele ka eluõppetundi, kus neile õpetatakse, kuidas makse maksta, kuidas korterit soetada või kuidas ID-kaarti korrektselt kasutada. Õpilaste mureks on ka kodutööd, mida me soovime peaaegu et kaotada, kuid sees suureneb õpilaste tundide maht,
kuid seda mitte märkimisväärselt. See annab õpilastele rohkem vaba aega ja võimalusi käia huviringides. Vene keele koolid toimuvad praegu alusel 60-40 ehk 60% õppekavast on eesti keeles ja 40% vene keeles. Muudame selle 70-30 aluseks ehk eesti keelele keskendutakse rohkem. See muutus toimub loomulikult üle aja, et oleks aega kohaneda. Õpilaste motivatsiooni tõstmiseks sätestame uued kuld- ja hõbemetallite rahapreemiad ning õpetajate motivatsiooni tõstmiseks tõstame õpetajate palka vähemalt 50% võrra. Meie jaoks on oluline ka, et keskkond, kus me elame, oleks võimalikult puhas ja meeldiv. Soovime muuta prügi õigesse kohta panemise ja selle sorteerimise ühiskonna normiks. Viimaste aastate jooksul oleme tähendanud ka toodete liigset ja ebavajalikku pakendamist, mida me soovime kaotada. Ökosüsteemi tähtsus ja selle mitmekesisus on hetkel aktuaalne teema ning selle säilitamiseks oleme valmis võtma käsile mitmeid meetmeid. Esiteks piirame veelgi metsaraiet ja tõstame Eesti metsadega kaetud pinda. Teiseks on aktuaalne hetkel turbasambla ja kivisöe kaevandamine. Kivisöe kaevandamise soovime elimineerida täielikult ja üle minna taaskasutatavale elektrikasutusele. Linnad soovime muuta kõigile liiklejatele ohutumaks, lisades ohutussaari ning rajades valgusfoore ohtlikele ülekäiguradadele. Ehitame rohkem jalgrattateid, et suurem osa liiklejatest tipptunnil oleksid jalgratturid. Meid tuleks valida, sest kui tahate, et midagi saaks tehtud, siis meie seda ka teeme. Meie erakond keskendub sellele, et kõigil oleks elus võrdsed võimalused ja anname abikäe kõigile. Vali õige hääl, vali meid! Asume nüüd intervjuude juurde. Valimiste ajakirjanikeks on püstolreporter Renter Kuristikust ja igalt poolt mujalt. Tervist! Ja Peeter Jõhv Jõhv-meediast. Vagvan! Kuulame nende küsimusi. Esimene küsimus. Kes võiks olla järgmine Eesti Vabariigi president? Põhjendage. Järgmine Eesti Vabariigi president võiks olla minu meelest Kaja Kallas, sest ta on minu väga hea sõber ja ta teeb väga palju Eesti jaoks. Mina arvan, et mina võiksin olla järgmine Eesti president, kuna olen viinud meie erakonna valimistele ja arvan, et suudan veel teha palju enamat. Ja kõik Emamaa erakonna liikmed toetavad teda. Noh, see on niisugune küsimus, et ei saagi ette arvata, et kõigil on enda arvamus ja me ei oska öelda, kuidas praegu Kersti Kaljulaid äkki ta teeb mingeid paremaid otsuseid praegu oma viimasel valitsemisaastal ja äkki tuleb keegi uus pildile. Miks on vaja õpetada ID-kaardi kasutamist tunnis? Kui on olemas paremad alternatiivid? ID-kaardi kasutamist oleks vaja õpetada sellepärast, et kõigil inimestel ei ole smart-ID-d, eriti just vanemate inimestel, kes ei taha teha ja kes on vanas ajas lihtsalt, et kasutavad ID-kaardi lugejat. Ehk siis ootame sisse, mis vanad ID-kaardi, vabandust, ei midagi. Kolmas küsimus. Te lubate palgatõusu kõigile. Aga kus kohas see raha tuleb või mille arvelt te seda teeksite? Lubame palgatõusu või? Oota. Eesti suurendab tootlikkust ja hakkab rohkem müüma. Kas oleks võimalik, et teie valimiste lubadus kasvuhoonet kooli rahastaksite esimese kasvuhoone püstitamist Kuristiku gümnaasiumi hoovialale? Oleks ju äge reklaam enne valimisi ja kindlasti ma arvan, et ületaksite sellega ka uudise künnise. Jah, püstitaks küll siia Kuristiku kooli, sellepärast, et Kuristiku kool on Lasnamäel üks ainukesest eestikeelsest koolist ja see on väga tore kool. Kuidas planeerite kasvatada ühes väikses kooli kasvuhoones terve kooli jaoks vaja mineva toiduainete hulga? Kindlasti me läheks ainult ühte kasvuhoonet sinna, nagu me rääksime katustele, me läheks väga mitmeid kasvuhooneid katustele ja ma arvan, et see toidaks väga ilusti ära 900 õpilast. Kuidas teie suhtute üle 100 miljoni maksva mineva õlitehase rajamisse? Sellega mina hetkel ei ole veel kursis. Aga sina? Vaadake oma programmist, teil oli seal kirjas. Te mainisite, et investeerite kohalikesse firmadesse, eriti
tihti meelelahutusasutustesse. Kuidas te garanteerite selle, et sealt raha kõrvale ei kandita? Selles suhtes, et meelelahutusega seoses ma käisin vahepeal siin Türgis reisil ja see oli ka väga hea soe ja see oli väga tore. Milline on teie seisukoht reisimiseks ja kuidas see võiks koroona olukorras toimuda? Meie seisukoht reisimise poolest on see, et ärge reisige. Kes tahab vaktsiini teha, need teevad, vaktsiiniga saavad reisida, aga kes ei taha, see ei tee ja neil pole ka reisida. Nii et ärge reisige väga palju. Kas teie erakond ei arva, et minna valimistele sõnumiga, et Eurovisiooni võit iga teine aasta Eestisse jätab teie erakonna valimistel alla valimiskünnise? Noh, nagu öeldakse, muusika võidab kõik. Ütled oma plaani. No nagu me teame, riigid nagu Rootsi ja viimasel ajal ka Island neil väga hästi Eurovisioonidelt, neil on väga head laulukirjutajad, siis mõtlesime, et saab Rootsist palgata nii-öelda paar laulukirjutajat, nagu oli just hiljati Victor Kroniga. Tal oli ka väga hea laul, aga Eurovisioonil just tal nii hästi ei läinud. Just tal seal laval juhtus mõned äpardused. Teie plakati logol on sõna emamaa kirjutatud ema-amamaa. Et kas selle topelt aal on teil mingi tähendus või on toimunud mingi keeleuuendus? Oh my god, no kui Oh my god, mis ma nüüd ütlen siis? Olen kuulnud, et see on noorte seas väga populaarne ja kuna meie valijaskond on just noored, siis mõtlesime, et miks mitte. Nii, ja nüüd küsimus emamaale. Ja need küsimused on mul olemas. Te lubate palgatõusu ja te juba põhjendasite ära ka, et te suurendate tootlikkust ja hakkate müüma midagi. Mis asi see on siis, mida te müüte? No Eestis on palju vaba maad, mida saab kasutada kui põlluharimises ja igast teravilju asju saab müüa rohkem. Millises mastaabis koristustalgud suudaks teie erakond korraldada? Piirkonnaks oleks suuresti Lasnamägi, sest see on väga suurelt reostatult piirkond ja kaasaks kindlasti mitmed ajakirjanikud kuskilt ajalehtedest sinna ja teeks väga palju ära. Kuidas muutub hindamissüsteem, kui te seda muudate õpetajatele kasulikumaks? Ka õpetajatele ei meeldi panna õpilastele halbu hindeid ja kui ta saab panna protsendiliselt ja kirjutada juurde, kas tal on vaja veel õppida või kas oled tubli, väga tubli, siis ma arvan, see on õpetajatele ka kindlasti parem. Et teil oli oma reklaamislõugan üles ja minema. Mis tähendus sellel olla võiks? Kas siis peab panema lõpuks kella helisema, et üles tõusta või peab võtma mingi vastutuse või mida see slõugan teil tähendab? Meie slogan tähendab siis seda, et me läheme ainult üles poole, ehk siis me läheme ainult minema. Ka see küll väga. Kus te võtate raha õpetajate palga suurendamiseks? See mõte, kuidas me seda nii-öelda teeme, ei ole veel kindel, et on mitu pakkumist makse kas tõsta või siis kuskilt mujalt rahastust maha võtta. Aga see on niisugune lahtine küsimus veel. Minu kalkulatsioonide kohaselt on vaja ühe ostukeskuse aastaseks energiatarbeks paigaldada 63 235 päikesepaneeli. Kus te võtate selle maa? No, kuhu te paigaldate need? Eesti maa-alal on väga palju ruumi, kuhu saaks neid paigutada ja riik annaks selleks võimaluse kindlasti. Näiteks Lasnamäel on väga palju sellist tühja kohta ja põllumaas, mida saab kasutada ja sinna saame hästi palju rajada neid ja see toidaks päris korralikult need kaubanduskeskused ära. Et see puudutab ühte teie sellist lubadust, et kuidas te seletaksite näiteks oma lapsele, et tal ei ole ema, aga tal on hoopis 2 isa. Või kuidas te seletate 7-aastasele lapsele lapse sünni olemust, kui on perekonnas ainult 2 isa? No ütleks, et meie peres ongi
2 ema või see ei 2 ole mitte isa. midagi imelikku, Jah. et see on tänapäeval täiesti normaalne. Ta Ma arvan, on- et talle seletatakse, et ta ei Laps ole on- küll nende mõlema bioloogiline laps, aga on olnud üks naine, kes on neile sünnitanud lapse. ja viimane küsimus teile. Kuidas te lahendate koroonakriisi? Ma ju rääkisin sellest juba oma kõnes. Sellega said Kuristiku valimistel osalevad erakonnad vaadatud. Suured tänud erakonna esindajatele ja tehnilisele meeskonnale. Ja nüüd hääletama, mida saab teha sellelt lingilt.